Oh, babe, no. Not ties. Tie. Next time, snack me. The tasty new gifting feature in the Mr. D Food app. Stop, simosha isikhathi sethu nesikhathi enkantolo. Ubufakazi lobusha ngibasabusebenzisa. Phumani. Phumani la emzini wami. Excuse me? Sibongile. Baqedile Phumelele. Ngiqedile. Senikhokhela imali engabi ukuthi ningitshele lo msangano ningitshela wona. Nisitshela ukuthi simosha isikhathi enkantolo. Siyanikhokhela, damn it. Mrs Zungu, ngizama qhaza ehlisa moya. Wangitshela ukuthi ngehlisa umoya wena. Umyeni wami deserves better. Futhi ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uthola lokho. Phumani. You're fired. Phumani. Do you have proof? I mean, Mr. Ntuli can even attest to that. Yana man, this is not fair. Le ndvodza le beyisolo wenta kahle emsebenzi wayo solungekho wena. Nyalo sekuvela ama accusation lungekho sure ukuthi liqiniso kangakanani. Nyalo semele semvotela ukuthi aphume. Wangwamnikeza ilifuba ukuthi sithole ukuthi liqiniso noma njani lokhu before sivote. Sanibonani ke nibukeni ababukele emakhaya. Igama lami ngimkhenani Kenny KJ Shingube and I'm your host this wonderful and exciting program which is called Your Faith. The Bible says grace has made everything available, but for you to access it, it needs your faith. So today sikhuluma ngetopic yethu emnanzi lesihloko lesithi salvation. Insindiso. What is salvation? Yini insindiso? Because it's a topic ledide abantu abaningi kakhulu. I remember ngelanga athi lumnye brother, i-salvation ukuthi uma umsezi ugcoka isikhathi lesithe lesifika lephasi lena or uhlala ufase liduku every day or sidokubona ukuthi invoice ihlala ifase tie every day igcoke nesuit noma ngabe ilanga lishisa igcoke nike can bhokoza bathi uma ngabe wenta lokho grilling you up on again uyibambe nje ne-salvation yakhona. Is that true now? So today we'll be discussing the topic of salvation according to the word of God, because the Bible says let God be true and every man be a liar. So sidophuma manje sihambe siye emphakathini sive ama-views ebantu ukuthi how do we understand salvation. After that we get back lapha e-studio with our guest, singene deep into the word of God. Let God be true and every man be a liar. So you're watching your favorite program, Your Faith.